Ben kendi oyuncağımı buldum oğlum. Allah'ına trollüyorum bu saatten sonra. Bak şimdi. Bak bir tuşla. Tak. Bırak lan. Puh. Dur bakayım. Rıntınını rıntınını. Oğlum stream'deki coşturdum ya. Bokunu çıkardım. Hepinizi bu akşam yatağında bulup öldüreceğim ve çok kötü şeyler yapacağım. Daha bunda neler var? Dur şimdi tek tek ekliyorum ufak ufak. Nasıl sesi geliyor mu? Sarı gülüşü mü? Saru'nun şeyi yok mu lan bizde? Geliyor mu? İyi. Bakayım başka neler var. Bunları önceden de yapmıştım ama. Lan amına kodumun toksidi. Siktir git lan buradan. Senin gelmişini oh be. Bundan sonra kendi sansürümü kendim atıyorum. Kimseye küfür etmeyeceğim. Düz sansürüm var. Dur bakayım başka. Bu neydi? Bakayım. Bakayım. Bu tuzlu Meltem mi böyle? Oo, Kemal. Bundan sonra şarkıcı Elren geliyor oğlum. Neyse selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlarım? Durun ben bir Discord'a geçeyim. Lan şerefsiz. Ticari sağ çek lan. Bana mı diyorsun? Evet sana diyorum sağ çek. Abi ayağımına koyayım. Ya var ya. Abicim sen şeker misin? Abi Hay Allah'ım. Bir de- çocuğa yeni oyuncak alırsın. Abi her çok- şeyini fırçala. Çok eğleniyorum şu an ya. Her şeye basasım var. Bak mesela sana özel veriyorum bunu. Ya şu sondaki nasıl yapıyor amına koyayım kısmına çok gülüyorum Nasıl ya. yapıyor amına koyayım? Nasıl Doğum yapıyor amına günüymüş koyayım? bugün. God in Flames 6. ayı kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Şeyi açsana abi. Şeyi kaldırdım. O yok şu an ama bu var. Dur bakayım. Sen seversin. Abi. Herkes öldü. Herkes öldürür sevdiğini. Hadi Ay. hadi yayın. Ne sen yayında değil misin oğlum? Yayındayım. Niye yayındasın? Ne bileyim abi bir deneyeyim dedim. Twitch nasıl bir yer? Dene bakalım. Zor yerdir. Evet direkt oyuna geçeceğiz. Bunların halı sahası var. Bunların diyorum çünkü kıskanıyorum. Adamların beli sağlam. Çok severim futbol. Soundpad değil abi. Dur ben bir senin yayınını katletmeyeyim. Yeni girdim bir konuşayım bir geliyorum. Stream Deck abi bildiğiniz. Stream Deck'e şey dayadım. Neydi lan Voice Mod muydu ha? Programın adı Voice Mod. Şu bak. Ya biliyorsunuz lan yıllardır herkes kullanıyor. Yeni bir şey değil yani. Ne bu? Buradan. Ay Elren var çok yakışıklı ya. Çok yakışıklı. Bak istediğini yaparsın. Tın tınının tın tınının. Ay bayılıyorum ona. Deneme bu ne bunu geç. Katedral. Katedral. Puh! Yankılanan. Neyse. Aa bir de bu var Tetris. Bu sevdalardan gözlerinden akan yaşlar yenerse bir gün seni bana yar. Ezel bu. Neydi? Ezel'in bir şarkısını söyleyeyim bakayım bana.
Neydi Ezel'in bir şarkısını söyleyin. O Tetris'in sesini şey yapıyor. Kafamın peşin... Geceler geceler kafamın peşindeyken. Yeah. Felaket.